No kuv rov qab tuaj thaij kuv cov kua txob nej saib xwb os. Tag kis no liab lub puav nyuag kuv yuav de na. Liab qhov lub nyuag dog dig lawm tsis de los cov liab liab ntawm no, ob lub nyuag liab liab no yuav lwj mus na, yuav lwj mus. Ces ib tag kis no koj yuav tau de ib zaug, tsob no mas muaj tsib rau lub xwb, tab sis nplooj ntiv ntiv twb tsis pom na, nplooj ntiv ntiv twb tsis pom. Muaj tsib rau lub xwb yuav tau de na. Ib tsob no peb plaub lub tsib rau lub ces koj yuav tau de, tsis de ces nws yuav lwj thiab. Cov kua txob no yog cov qia phom phom, ces nws lwj lwj na, ces yuav tau de. Es nej lam saib os, kuv yeej niaj hnub thaij li no xwb rau qhov nyob teb chaws no tsis tau kev mus qhov twg kiag na, yeej tsis tau kev mus qhov twg, yeej kawg nkaus ntawm yus qab vaj tsib taug los rau hauv yus lub tsev los rau sab pem no xwb. Sab nram puag ta kuv thaij thaij cov tsheb nrad twb tsis tshua zoo mus thaij na. Nyob rau sab nram kev lawm yeej tsis zoo mus thaij li. Kuv tawm nqa khib nyiab pov tseg kuv lam thaij xwb, kuv lam thaij rau nej saib xwb na. Kuv lam thaij xwb tiag mas twb tsis zoo mus nyob sab nrad, yuav mus thaij duab nrad li. Twb yog sawv ntxov no tsis muaj neeg es kuv thiaj thaij tau me me li ntawd. Yog muaj neeg taug kev thiab tsheb nrov vij vwg, kuv twb mus thaij tsis tau. Hnub no yog hnub vas thiv, lawv tsis ua hauj lwm lawm, es kuv thiaj tawm tau sab nrad kuv thiaj mus thaij tau na. Es kuv thaij me me no, kuv yuav tham txog qhov peb mus nrog dab laug lawv nyob, nais phoo lawv khiav lawm ces dab laug Hmoob Thoj lawv tuaj tos peb mus nrog lawv nyob na. Tos peb mus nrog lawv nyob, nyob nyob loj hlob. Nim no nrog lawv nyob nyob es lawv coj mus qhia ua noj thiaj txawj ua noj thiaj nquag li lawv. Ces no xyoo 82 ces cov Hmoob los cob fab los coob coob ces kuv niam thiab kuv tus nus lawv cia li caum cov kwv tij, peb cov kwv tij los pem cob fab los. Ces rov qab caum cov kwv tij mus rau pob pem Xa Lam Phos Khoom lawm na. Ces mus nyob kiag tau ob xyoos pem xwb, kuv niam thiab nim no kuv tus nus lawv cia li khiav kiag rov qab los mus raws dab laug lawv, los mus rau puag Roob Ncaib lawm. Ces wb yuav txiv kiag tag nrho xyoo 83. Kuv tus niam hluas thiab kuv wb yuav txiv tag xyoo 83 ces kuv niam lawv 83 es lub 11 hlis ces lawv ces khiav kiag rov qab lawm na. Lawv khiav kiag rov qab, ces kuv ncaim kiag cov dab laug Hmoob Thoj lawv xyoo nim no 81 mus rau pem Xa Lam Phos Khoom lawm ces kuv rov qab ncaim lawv kiag. Rov qab ncaim lawv kiag, ces kuv niam lawv rov qab khiav los mus caum kiag dab laug lawv lauj. Ces kuv tus niam hluas wb yuav txiv tag ces cia li khiav kiag rov qab los mus raws lawv lawm ces muab wb tso plhuav pov tseg. Ces wb mus ua wb ob lub me neej txom txom nyem kawg. No kuv mus yuav tau ib tsev neeg coob coob na, kuv tus txiv tsis yog kuv tham tham kuv yuav, ho yog tim kuv lub qhov ncauj kuv txawj txawj daig kuv tau txiv na mog. Peb yeej ib txwm nyob ua ke, peb mus nyob xyoo 81 ntawd peb yeej mus nyob ua ke. Ces kuv tus txiv ntawd yog kuv tus nyab lawv cov neej tsa Hmoob Thoj thiab na. Tab sis kuv yeej ib txwm tsis tham nws os, kuv yeej ib txwm tsis tham nws, kuv muab kuv hluas nraug thiab, tab sis vim kuv lub qhov ncauj kuv txawj txawj dag, kuv dag tau kuv tus txiv yuav los nws nyuam qhuav yog me nyuam tub hluas, kuv yog me nyuam ntxhais xwb. Kuv hnub nyoog loj tshaj plaws, ntshe yog nim no 15 lub xyoo xwb na, 15 xyoos mus rau 16 xyoo xwb, tab sis mas kuv yog ib tug neeg ncauj kab kab keem, txawj txawj dag txhua leej txhua tus, kuv tsis yog ib tug neeg zoo nkauj os, tsis yog ib tug neeg zoo nkauj loj loj siab siab, yog ib tug neeg me me quav loj dua tus maum qaib dib xwb, thiab lub qhov ncauj liab liab, txawj txawj dag, txawj dag txhua leej txhua tus nyiam qhov dag na, txawj dag thiab kheev tham, ces luag nyiam qhov kheev tham kheev dag. Ces kuv cia li dag tau kuv tus txiv na, kuv cia li hais tias yog nws yuav kuv ces kuv kam kawg, ntshe nws tsis kam xwb. Ces xyoo ntawd peb tsis mus nyob dua ib lub zos tshiab lawm, Ces lawv tseem nyob tom lub zos qub peb xub xub mus, ces wb rov qab tuaj ev nplej, kuv tus niam hluas thiab wb rov qab tuaj ev nplej. Ces kuv hais li ntawd ces kuv tus txiv, tus tij laug thiab tus yawg laus, ob tug tij laug thiab tus yawg laus mus tham tau ib tug hluas nkauj muaj me nyuam. Ces lawv saib nws yau ces lawv yuav muab nws yuam yuav tus hluas nkauj ntawd na. Ces nws tsis kam ces nws hais kuv hais tias, Eb, koj puas kam yuav kuv ntxawm? Yog koj kam yuav kuv no, koj yuav kuv kom kuv txhob tau kuv tus niam no, kuv tus tij laug lawv tus hluas nkauj thiab kuv tus yawg laus lawv tus hluas nkauj ntawd. Lawv hais tias kuv yog tus yau, lawv yuav muab tus hluas nkauj ntawd rau kuv kom kuv yuav, tab sis kuv tsis xav yuav es koj puas kam yuav kuv? Tab sis thiaj lawv tuaj tham hluas nkauj tom peb zos rov qab ces wb ob viv ncaus mus ev nplej tom zos qub uas peb nyob es peb tsis mus rau zos tshiab. Ces peb txawm ua ke los mus ces nws los mus tsev ces wb txawm tuaj mus ev nplej. Ces thawj tag kis ces kuv dag tias kuv kam kawg, yog koj yuav kuv ces tej zaum koj dim koj tsis tau yuav koj tus tij laug thiab tus yawg laus lawv tus hluas nkauj. Yog koj tsis yuav kuv ces ntshe tej zaum koj tau yuav xwb. Nws hais tias koj puas yuav tiag mas? Kuv tias kam kawg, ntshe yog koj tsis yuav kuv xwb, koj yuav kuv ces kuv kam.